Kidam tang chiti ni phai kre phor ni dipu diocese angkang nihang nijang karbiang long lapen Dimaha South District kithom ma pharman Hini Ingdeng Inter-Parish Football Tournament chengpon tanglo Bangso ahut kaddo kabe terang kret rokan chetong ponlo Bangso kapathu kapang chengpon jia phanpura aluhi sarpo man pen Karbiang Long Autonomous Council EM Surjo Rongphar kachetong donalong Borjan VDC Sunaram Singnar BLCC Amaipu Mongol Singh Hanse HDP Sports Association Amaipu lapen Chunbang HDP Lems Maipu lapen Chunbang HDP Bajar Committee Maipu lapen Chunbang atum chetong don Bangso kapathu ke cheng sirni dipu lapen sari hajanang bongsi Pathu padoponlo kapathu bo mahut sari hajana terangatum kepathu ke thek soya jok bol pumpri diphua terangatum phan thapon thorlo halapu diphua terangatum pen bol ipum ansi ka cheboy tunun chora jok hanjang nang sotum chepahai ponderlo bangso hut Inter-Parish Football Committee maipu bibison tisopen pherangkia thengno nangke pachini ponke Labangso Inter-Parish Football Tournament ki biponang koke Jasemet Ovi ki miatuma phan ok pranahin kangthur rakia hormu kapachi open labangso ke pathua hong klamalong ki wan thik jia phan lapen karlitang Reverend Father Matthew Thomas Karbiang Long Catholic Mission of Harman ningkan prik kep se sai nangke claim thek damlong se alang li men pen labangso kapathu biponlo labangso football ke pathu ke bipon lage ni tum ka chihon karlitang Father Matthew Thomas amen ben se bipon lo athe alang li labangso Karbiang Long ke bang penikan pli kep aso se lang kam claim lo la si tum lalang phan ka chinghon ang thek peklang sini tum la tuning pen labangso tournament bipon lo si la sabangso tournament ki bipon jasmet ke la non ilitum Karbiang Long habat la pente Dimaha South la pente West Karbiang Long la hai ka do ko ve ke the mi asomar tom phansta me isi Ningkirin ponlo la football pathunat ke athenon la pir theke ok pranta mission nei pen osomartum sitamela alang tum la bangso football na ta phang pon lo polote lang tum isi war saido alang tum methang career se ke samal japan itum la si non la bangso difu diocese catholic church pen la so phan la si otpon lo jasemet ke la riso jangatum la pine non lom la kheno hom kuchu la hai tapente la pu alang tum ok pran ki mimeda homu kiri matum do la silhai ta isi alang tum handala isi ki mia dim ke wan lo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live